motivating nai utsaho ngoi thangnai tani kachini oro expert team rok tongo sing malmata rigui bahki rang ajenai busu ajenai boni bangai je proborok sai khana ronai borok no jotno khainani tika ronani time to time borok no treatment khaironani omhairok siwai thangnai tini sing wan chot thai sing posu pakhi ba chene mal mata riwi bu sing rang ajeui mana ang o jaga kaisa kahini chalani mosu joto janja jaga o janjari no samung khai khai ke sing success sing khoroksa borok boni loge no phaisa phaila hapu Afrika ni nil nodi o hake rangsa rok haine kosogoi tongpu geseng Afrika o thanglai khai ke rangsa kwbangma manai angkiba khoroksa landlord hani naw khamboni kwbangma jaga tong area 20 ekor 25 ekor omhai tong nge bowa sokhapu agani o jaga no to tabang mangsa khaimeya blank sing tongo kuno proper mane income source gurui ang o jaga no phalui Afrika o thangui o nil nodi go rangsa thongui to hi phaisina garo nil nodi go to rangsa mane o tamasne waterfall tei baklai